Helo, a chroeso i'r recordiad hwn fydd yn trafod y ffurflen gais a'r offeryn cyfrifo ar gyfer cyllid taith llwybr 2. Dechreuwn ni gyda'r ffurflen gais, felly. Gais 7 tudalen. Byddwn ni'n trafod pob un ohonyn nhw rwan, ond dyma nhw i chi ar y sgrin. Dechreuwn ni efo tudalen 1 felly. Yma, mi welwch chi gyfeiriad at y matha o ddogfenna mae angen i chi ymgyfarwyddo â nhw mwyn llenwi a chyflwyno cais ymgyllid llwybr 2. Bydd angen i chi hefyd cyflwyno dogfen i ddangos eich cymhwysedd i wneud cais ymgyllid. Os ydych chi wedi cwblhau'r rhestr wirio cymhwyster o'r blaen, rhaid i chi ei chwblhau eto ar gyfer y cais hwn. Mae angen i chi hefyd gyflwyno ffurflen sefydlu cyflenwr a chyfriflen banc diweddar. Symudwn ni at dudalen 2. Yma, rhowch fanylion cyswllt i'ch sefydliad gan gynnwys yr enw, i ba sectwr mae'n berthyn, ac cyfeiriad cofrestredig a'r wefan os yn berthnasol. Bydd angen i chi hefyd ddarparu manylion cyswllt prif person cyswllt yn eich sefydliad, cynrychiolydd cyfreithiol, prif swyddog ariannol neu rhywun tebyg, ac unrhyw gysylltiadau berthnasol eraill hoffech chi ychwanegu. Bydd angen i chi gyflwyno manylion unrhyw sefydliadau partner eraill yng Nghymru os ydych chi'n gwneud cais fel consortiwm. Yna, bydd angen i chi ddarparu manylion cyswllt eich partner rhyngwladol. Hefyd, gallwch chi gynnwys os ydych chi wedi cael cymorth gan unrhyw un o'r cyrff trefnu sector. Nodwch os gwelwch yn dda ba fath o gymorth ydych chi wedi cael. Symudwn ni felly at dudalen 3. Yn yr adran hon, da ni'n gofyn i chi rhoi trosolwg o'r prosiect, manylion am yr amcanion a chanlyniadau'r prosiect, a sut byddwch chi a'ch partneriaid yn cynllunio, rheoli a monitro'r prosiect. Yn yr adran hon, mae 8 eitem neu gwestiwn. Mae'n rhai sylfaenol iawn fel hyd ac enw'r prosiect a chrynodeb o'r prosiect, pa thema llwybr 2 mae'r prosiect yn cyd-fynd ag ac yn y blaen. Ond hefyd, bydd angen i chi fynd i fanylder i ddisgrifio allbwn eich prosiect. Yn enghraifft, y partneriaid, sut a pham ydych chi wedi dewis nhw, sut byddwch chi'n rheoli'r prosiect, a sut byddwch chi'n sicrhau bod y broses yn gynhwysol ac yn hygyrch. Rhestr o'r categoria y gallwch chi wneud cais am arian ar ei cyfer. Byddwn ni'n edrych ar bob un rwan. Yma, mae angen i chi nodi pa symudedd ydych chi yn cynllunio a sut bydd y rhain yn cyfrannu at y prosiect mwyn creu allbwn y prosiect. Rhaid i chi ddweud sut byddwch chi'n dewis y cyfranogwyr ar gyfer y gweithgareddau symudedd neu deithio. Yma, mae angen i chi rhoi manylion ar pa weithgareddau byddwch chi'n ymgymryd â nhw a sut bydd y rhain yn cyfrannu at y prosiect a chreu allbwn y prosiect yn ogystal â dadansoddiad cost. Ynglŷn â chostau staff, rhowch esboniad clir, dadansoddiad cost a chyfiawnhad dros y cyllid gofynnir amdano yn y categori hwn. Ac ynglŷn â chostau lledaenu, yr un fath rhowch fanylion am y gweithgareddau lledaenu ydych chi'n cynllunio, sut maen nhw'n berthnasol i'r prosiect ac i'r gynulleidfa ehangach. Bydd angen i chi ddarparu esboniad clir, dadansoddiad cost a chyfiawnhad dros y cyllid gofynnwch chi ar gyfer gweithgareddau cyfieithu.
Symudwn ni at y dudalen nesaf, dudalen 5. Fan hyn, byddwch chi'n ffeindio'n polisi preifatrwydd sy'n esbonio yn fanwl sut byddwn ni'n defnyddio'r wybodaeth ydych chi'n darparu yn y ffurflen. Bydd angen i chi gadarnhau bod chi wedi darllen y polisi preifatrwydd a deall sut bydd eich data personol yn cael ei ddefnyddio. O dan dudalen 5, mae yna adran cymhwysedd. Mwyn sefydlu cymhwysedd eich sefydliad a'ch cais, rhaid i chi gwblhau a chyflwyno'r rhestr wirio cymhwyster. Mae'r rhestr hon yn helpu taith i wybod beth yw statws a gallu ariannol a pholisia a gweithdrefna eich sefydliad. O dan tudalen 5, mae'r adran hon mwyn i cynrychiolydd y sefydliad sydd wedi awdurdodi'n gyfreithiol y cais gadarnhau bod y wybodaeth a ddarperir ar y ffurflen yn gywir. Pwy dudalen i fynd yn unig? Mae'r dudalen nesaf yn rhoi i chi gyfle i wirio pob agwedd ar eich cais cyn i chi gyflwyno. Unwaith bod y cais wedi gyflwyno, ydych chi ddim yn gallu ei ddiwygio. Felly gwnewch yn siŵr bod pob adran yn iawn ac bod yr atebion yn gywir. Unwaith bod chi'n fodlon bod y cais yn barod i'w gyflwyno a bod chi wedi cwblhau'r holl ddogfennau, gallwch glicio ar y botwm gorffen ar waelod y tudalen. A'r tudalen ola, tudalen 7, unwaith bod chi'n cyflwyno'r cais, byddwch chi'n cael eich tywys i dudalen cyflwyno cais. Bydd y blwch ar frig y tudalen o'r enw derbyneb cwblhau yn rhoi rhif derbyneb i chi. Gwnewch nodyn o hyn gan mai hwn fydd eich rhif cyfeirnod taith i'w ddifynnu ym mhob gohebiaeth hefo ni. Bydd y system yn rhoi 15 munud i chi lawrlwytho copio'ch cais. Da ni'n argymell bod chi'n gwneud hyn fel bod gennych chi gopi ar gyfer eich cofnodion. Yna, mae'n rhaid cyflwyno copi o'ch cyllideb prosiect, sef yr offeryn cyfrifo grant, cyfriflen banc diweddar, a'r ffurflen sefydlu cyflenwr trwy e-bost i ymholiadau@taith.cymru. Rhaid i chi cyflwyno'ch dogfennau atodol i'r un cyfeiriad e-bost erbyn yr ail o Ragfyr ganol dydd. Ond cofiwch bod rhaid i chi cyflwyno eich cais, eich prif cais y diwrnod cynt, sef y 1af o Ragfyr ganol dydd. At yr ail ddogfen, sef yr offeryn cyfrifo rwan. Mae'r offeryn cyfrifo yn daenlen Excel sy'n eich helpu i ddarganfod faint o gyllid gallwch chi ofyn amdano ar gyfer eich prosiect Llwybr 2. Yma gallwch weld y tab crynodeb cyllideb. Mae tabiau eraill yn ogystal â gwybodaeth sylfaenol, gynnwys yr offeryn cyfrifo, geirfa ac yna gyfres o dabiau byddwn ni'n archwilio'n fanylach rwan. Mae 2 dab symudedd, un ar gyfer symudedd grwpiau dysgwyr ac un ar gyfer staff. Yma mae angen i chi lenwi'r colofnau gwyn. Enghraifft, dwi'n gofyn am daith i 10 aelod o staff am gyfnod o 5 diwrnod a mynd i'r Almaen. Yna mae'r offeryn cyfrifo yn dweud wrthoch chi faint o gyllid gallwch chi gael. Mae'r wybodaeth yma yn cael ei diweddaru'n awtomatig yn y tab crynodeb o'r cyllideb cychwynnol, fel y gwelwn ni yn nes ymlaen. Sylwch, os ydych chi'n bwriadu gwahodd partneriaid tramor i ddod i Gymru, mae angen i chi ei cynnwys yma. Felly, os ydych chi am anfon 5 o staff o Gymru a gwahodd 5 o staff o'r Almaen i ddod i Gymru, y cyfamswm ydych chi angen rhoi ydy 10, sef yr hyn dwi wedi wneud yma, fel enghraifft. Yn yr un tab,
os ydych chi'n sgrolio i'r dde, mi welwch chi golofn sy'n dweud costau dwyochrog canran. Yn yr enghraifft hon, dwi wedi rhoi 50% oherwydd rwy'n rhannu'r cost symudedd 50-50 rhwng y grŵp Cymreig sy'n gadael a'r ymwelwyr o'r Almaen sy'n dod i mewn. Ond gall ganran honno fydd yn is os dymunwch chi. Yma, gallwch chi fewnbynnu eich costau staff. Mae cyfraddau gwahanol ar gyfer gwahanol fathau o staff uwch, ymarferwyr a staff cymorth. Nodwch y math o staff a nifer y dyddiau disgwylir iddynt weithio ar y prosiect. Yma, gallwch chi hefyd gynnwys cyfraniad ar gyfer eich partner rhyngwladol o hyd at 30%. Yma, gallwch chi fewnbynnu'r symiau ar gyfer y categoriau sy'n weddill. Rheoli prosiect, sef hyd at 25% o gyfanswm y cyllideb, lledaenu hyd at 35%, a chyfieithu hyd at 10%. Os ewch chi dros unrhyw un o'r canrannau hynny, bydd y rhif terfynol yn ymddangos mewn coch. Yn yr enghraifft hon, dwi wedi rhoi gormod o arian ar gyfer cyfieithu ar gyfer y prosiect penodol hwn. Ar y sleid nesaf, dwi wedi newid y swm, dwi'n gofyn am lai o arian, ac rwan mae'r bocs yn edrych yn wyrdd sy'n dweud bod popeth yn iawn. Felly, unwaith bod chi'n gwneud y cyfan, ydych chi'n gallu cael cipolwg eto ar y tab crynodeb o'r cyllideb. Yma, gallwch chi ddod o hyd i grynodeb o faint o gyllid gall y Sefydliad Cymreig ei gael a'r partner rhyngwladol hefyd. Os oes gennych chi unrhyw ymholiadau neu gwestiynau neu amheuon, cysylltwch â thîm taith os gwelwch yn dda. Dyma'r enwau penodol ar gyfer y sectorau gwahanol, neu gallwch chi drio ymholiadau@taith.cymru. Diolch yn fawr iawn am wylio'r recordiad hwn a phoblwch gyda'ch cais.